zot fami. Bon, se vreman, vreman tre, tre tris, seki finn arive sa tifi de, zenn fi de 14 an la. E se enn dram ki ariv nou azordi. Se enn dram pou Lil Moris an antie. Parski, kouma mo dir, sa evennman ki arive, se lasosiete, se nou tou, nou fail a enn zanfan. Dan sa ka presi la, sa tifi ki desede dan bann sirkonstans ke lapolis pe ankor fer so lanket, se nou aprann ki sa tifi la, dapre premie dir ki nou tande, se sa tifi la finn fer enn sit, finn gagn enn fit epileptik, finn tonbe, e la, li finn sibir bann blesir, e li finn desede, e koz finn dir dapre medsin tretan, se natural death. Me nou, nou pa kapav pronons lor la. Kan nou trouv sa, toutswit mo finn demann kouma mo fer li toultan kan ena bann ka bien serye, sirtou konsern bann zanfan, se ankete, e mo finn avoy CDU anket toutswit ladsi, e zot finn fer enn rapor a lapolis, e nou demann lapolis fer enn otopsi par le Police Medical Officer, ki fini fer, e la, evidaman, lanket pou fer, e mwa, de mo kote personel e de kote di minister, nou pe akord tou soutien ki nou kapav a lafami, hein, ke se swa lafami de lafi, e ke se swa lafami kot sa tifi la ti pe abite, kot zot pe dir li finn al viv an konkibinaz. Me ki ou panse lor lefet ki lalwa bizin plis de 16 an a 18 an? Bon, lalwa li la, hein, lalwa li la ki li dir ki ou gagn drwa marye sivilman a partir de laz de 16 an, e sa osi ou bizin pas par enn lord de lakour pou fer le maryaz, e se sa seki lalwa dir, e nou bizin respekte lalwa, bien evidaman. E dan le minister, ena bann ka, si ena bann ka raporte, evidaman, le minister li intervenir e li travay avek sa bann lafami la pou anpes bann kiksoz ki pa korek e ki kont lalwa arive. Me dan le ka de sa tifi 14 an la, eski pou ena bann aksion kont zot? Bon, evidaman, dan ka sa tifi la, ena enn lanket ki pou fer, ke se swa o nivo de mo minister, ke se swa o nivo de lapolis. E tou pou depann de ki lanket revele. Eski tifi la ti forse pou al laba? Eski li ti al laba volonterman? Eski li ti marye pou dabor? Eski li pa ti marye? Me antouka, se ti pa enn ka ki ti raporte a Lil Moris. Les mo sezi lokazion, lefet ki la, media pe ekout mwa, Lil Moris pe ekout mwa, mo sezi lokazion, mo fer lapel a bann dimoun, bann abitan de Lil Moris, bann Morisien, kan ena bann ka, e osi a Rodrig, biensir, kan ena bann ka parey, kot nou ena bann dout ki tou pa pe pas kouma bizin, me alert nou, alert nou sur le 113, alert nou o minister, fer nou kone e nou, nou pou pran aksion parski li nou devwar pou protez bann zanfan.